Gayam domang biar hati senang. Halo guys, jadi kali ini aku coba pakai suara yang aku edit ya. Dan kayaknya ini bakal jadi suara butek anime ini. Oh iya, yang belum tahu, ini tuh butek anime itu cewek ya guys. Tapi suara agak cepet. Oke, saya kayak ikut nih suaranya. Udah, ini aku mau ngadain open app nih buat 10 orang. Add-nya di Roblox ya. Iya, masa diplanet Jupiter. Aku lagi plug nih guys. Nah, nanti sama yang open app-nya, kalau kalian punya itu, maksudnya akunnya, kalian bakal akses upgrade. Nah, syaratnya aja kalian harus support aku juga dan like video aku ya. Dan juga aku follow akun Roblox-nya. Yaudah, itu aja yang mau aku omongin. Yaudah, bye-bye. Aku yang domang biar hati senang, pikiran dan masalah jadi ringan. Salah ya liriknya. Dah, bodo amat.